Idemo u Stardance studio i vidjet ćete me kako ja igram. Se kaže dobro večer komšinici. Jeli? Da. A možete i vi da se upišete na Stardance? U Čačku. Idemo po drugaricu moju. Ona mi je komšinica. Jel da? Ona mi je najbolja drugarica. Ćao Nikolina. Ćao moja drugarica. I sad idemo na Stardance. Šta ti radi Nikolina sestra? Samo Stardance. Ajde. Evo, idemo. Idemo. Koga znam? To je Jelena.
jestem, ale Moram ci nie do spora. nam bilo zabavno. Da. Tebi, Nikolina. Da. Dobra. Give this video thumbs up and subscribe. Bye.